Helo pawb, o'n i ddim yn cweit hapus efo sut nath fersiwn gyntaf fi o The Prince Bendigeidfran. Beth efo'r composition oedd yn gweithio'n iawn, so eisiau gofyn y partner a dyma proses o fi newid yr darlun. Y darn dwi'n cymryd o yw y darn y mabinogion, lle mae dynion Matholwch yn gweld mynydd efo ddau llyn a coedwig o'i flaen yn croesi'r môr. Bedio yw bendigeidfran sy'n dod i achub ei chwaer, Branwen, mae ei... Sorry, ddim i gael goffi. Mae'r llynoedd yw ei llygad, y ddo yw'r mynydd, a llongau a'r hwiangerddi. Hwlbrennau yw'r coedwig, ond be nes i wneud yn gynt oedd ddim yn cweit edrych yn llawn, oedd yn edrych yn